Suuremõisa lossipäevad pakkusid kahe päeva jooksul tegevust nii suurtele kui ka väikestele. Töötoa Margus Tabori monolavastuse ringkäigud mõisahoones ning selle ümbruses on vaid mõned näited. Suuremõisa lossis tegutsevad praegu Hiiumaa ametikool, Suuremõisa põhikool, restoran ja Pühaleba vabaajakeskus. Ajalooliselt on mõis kuulunud nii Stenbockide kui ka Unger Sternbergi taotlusliku osale. Ja siin on, kui restoraatorid räägivad, siis nad ütlevad, et siin on nagu loto võtta, et siin on väga palju hästi säilinud justkui kihte. Lossipäevadel sai Kiivi vahendusel kuulda kohalike legende alates sellest, kuidas Suuremõisa lossi üks kuulsamaid asukaid Otto Reinhold Ludwig von Unger Sternberg meelitas laevu madalikule sõitma, kuni selleni, kuidas mõisahärra öövmitsijärgi aru sai, kas ta oli proua hambrisse siseneda. Mõne lossipäevade külalise jaoks oli kõik kuuldu ja nähtu uus. There are some really, really interesting and funny traditions in this that are not comparable to the Danish, but also the architecture was really nice and it was really, really nice to see it in the history. For me, it was most interesting the decorations and the style in which the manor house was built, because it's very different from what I know from Czech Republic. Suuremõisa lossipäevade traditsioon ärkas uuesti ellu eelmisel aastal. See traditsioon katkes 90-ndatel, nii et päris pikk paus on olnud. Eelmisel aastal sai see imeline maja siin 250 aastaselt, siis me elust